cover the scars, wanted to hide all the shame, wanted the love in their hearts, wanted the worship of fame, wanted to write over loneliness. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's KwaMello and I'm back with another one. So today's video is a different video, literally my first time doing this kind of video. But yeah, before we get into this video, please like, comment and subscribe, and don't forget to turn on your post notifications so that you can be notified whenever I post, drop or upload or do something on this channel. Yeah, so today's video, I'm doing prank calls. I'm gonna be pranking my friends / contacts, telling them, okay, actually I'm gonna be starting an argument or flirting with, like, whatever I feel like doing, you know. I don't want to waste any time. And yeah, please go and follow my social media accounts on TikTok, KwaMello-kuhleeeeee, and on IG I'm baby_males with 3 S's. And Sana, I don't even know how to feel. What? 55. I thought I was, last time I checked I was on 50 subscribers, and now I'm 55, and my video is on 196 views, and the other one's on 50 views. Thank you so much, guys. I really appreciate it. Like, it means a lot to me. Thank you so much. No, it's I'm a cool supporting. This is my cousin, and now you need drama, so I'm gonna be like, I'ma act like one of her friends. So yeah. Hello. Hello. Wenzani? Yeah, kubothela nabani wenzani? Sisi, yazi umuntu xa ifuna uthetha into ingasathethi into avakale, yabo. Ke sana, I had to change the angle because iya overheat ba. But ke must continue ish. Wasibishushu lewe. Hey girl. Sisi. Sizomshara kude kube nini lo muntu? Hello. Akho need ba undazi bani ngubani man, khaphendule. Xa sibe kubanza udibana nabo noshoti bakho apha. Bani ubani wena? Yeah, kuba ndini. Nika ubaba iPhone. Nika ubaba iPhone. Nika ubaba iPhone. Sunbuzi bandi ngubani nika ubaba iPhone. Khawume mntu wakhe khawume nika ubaba iPhone. Cause ngizambetha phambane mina. Njengebrega pha kwaShuka uzawubuya le lo nto yenze enhloko pha kwaShuka. Akho niduthukise bhuti, ndicela intombazana yakho. Mbetha, ukumbetha okunza mbetha. Kutheni uposta ngam? Ipost zakho zibhekise kum. Ndiza kubetha uphamba, ndifuna uyandibambisa. Ubani wena? Hectic, hey? Ex-classmate, yeah. Ligeze ke lo mntana. So team. Hi. Cela uthando lathitha. Sisi, kutheni xa ufuna uthetha into kum ungazi kum? Uzahamba uyigwagweleze ebantwini. Njengehlobo ndithetha ngalo. Akho nito undazi wena uzazi uthetha ngaba.
Ndiyathetha. Izova imbize nyani. Ndithi sukundinyela sesendini. Iwesipathi ke ngoku ndigqiba ukubona but ndithe xa ndisitha usekho endleleni because bendisiza kuwe. Kudala ndizulisele into yakho but sisi xa ufuna andinoba ufuna unyusa i-confidence ngam sukundinyela ntombazana ndiza kubetha mna ndikudibanise nalo mntu wakho obhreka ngayo. Because sendigqibile ke yena umtya ndimtyenda enough ngoku mandinganyelwa na inkazana yakhe kaloku. Akho nithi nize kokwenu. Koninze kokwenu andiyanoba kokwenu nihlaba abantu na ndizawuqondana nawe qha. Hayi moja kanjani? Ewe sisi ndifuna ukukhupha le nto nayo wena. Uyathanda ndanoba ucinga fancy uba kanye uninza ntoni ndiza kubetha qha. Hayi ke nono. Besharp. And unga-install because andiyazi uba ndizabe ndifuna ukuxutha le short hair yakho ungabi sabananywele. Yebo. Babne. Lathitha. Ngiyiraki ke le. Hello. Njani sis? Ndiyaphila nam. Kutheni into xa ufuna uyithetha ungazoyithetha kum uzondiposta kanye uyondihleba ke ezishomi zakho? Akho need wena uzazi uthetha ngabani ebantwini? Uyafuna unkulwa ndim? Andizulwa nawe wena xa uzijoyile ingathi ungalwa nam. Yeke uba ndingubani. Andithi nawe xa uposta awuchazi uba ungubani. Awuchazi lo mntu uthetha ngaye. Ngabani? Thina uzoposta ngam? Thina uzocreate i-content nyeyana yakho esiwakho ngam? Sisindini uyazifuna uzinkulisa ngam na? Yazi ndiza kubetha ndikubethe ndikuplase nalo mkungentando wakho uthanda umyeka apha ndiyambetha. Yandiva sisi? Ngusize 5 iipost zakho zilingene mna. So ndiza kukhupha ucaphukele noposta. Okay, ke baby. Hayi nandiqoza nina. Okay. Cela ufumane indawo yohlala sisi ngifuna uthetha nawe. Ntombazana ne. Ndiyakubona no uyamthanda uyonela whatsoever ndizifundile nee-chat zenu nixabane nivane but uyonela ujolana nam and andithandi ndiqhubeka kuni. So andifuna uthi cela uhlukane nayo kanye what because mna ingasesivane esiqwini tyoka azobona naye uba ndiyamthanda. Sure. So ndiza kuxelela xa ndigqiba uthetha ndifuna ukhupha le nto sesifubeni sam. Okay. Ewe sisi and now uyonela uyaphangela ngoku boom uze elifeni kayonela. Ufuna ntoni sisi? Why uzobhaxa i-relationship yam noyonela? I'm calling Michelle, guys. One of my friends. And the other one's out. My flat. Hello. Hello. Hi, unjani? Hello. Hi, ndiyabuza unjani? Michelle. Hello. Hi, unjani? Ndiyaphila nam. Uhleli naba? Excuse? Ndiyabuza uba uhleli nabani? Ndizakuxelela after ingxaki, that's why ndibuza uba uhleli nabani. Oh.
Siyenyelana kanye senzani thina sobayitho. Kanye uyandrapa okanye ufuna kuthini? Ufuna kuthini? Uthi le nto yenza uba makuthini? Yeah, wena uzazi ukwenza into le often uyaziyo apha elifini yakho yenzayo. Cause ukubona kwami nasesenta namhlanje izoba yenye into kwenza kubetha uphambane. Uva aphi wena? Angakubona esitratweni namhlanje bendukulindele esenta ba udlule pha ena nokubonanga. Sukha yaka indawo nenetwork uzondiva kakuhle. Kwenza kubetha. Hayi, ndithi niza kubetha nechomi yakho lothanda uhamba nayo because nine-short gqithi. Yiyaka indawo enenetwork uye kukhatha uzandiva kakuhle ntombazana ndini. Ndithi ndiza kubetha uphuma nini kokwena udala ndikulindile kule center ndifuna ukukhupha le short nayo nobuze nechomi yakho and mind. Phuma ndithi phuma nje na. Mandukubona esitratweni njengezinye imini because uyazazi ba wenza ikaka. Ndithi phuma hamba esitratweni njengesiqhelo. Andithi awubonakali ngoku all of a sudden indoors. Ndikwi-periods. Ndizokubonisa uba ndikwi-periods phuma. Yima. Uthini? Ndithi phuma uhamba esitratweni uzondibona. Uze nechomi yakho because ugeza naye. Sakubetha yazi wena yo. Unixelele xa ukwindlu ofile ngathi kungakhona good view because ngizokwenza nevideo. Uva aphi? Yageza wena. Yo, sakubetha shem. Ndithi ndiza kubetha. Ima mihlali ima. So guys, I'm back. I went to buy amahotwana. Manqina chicken feet. Hayi, ngicela uthini nohalutha. Khawufumana indawo because ndikuva kakuhle. Fumana indawo makuyo okanye usuke kwezichomo zakho. Because ngqiba ukubona uba uhlele echomi zakho. Sisi, uthi makuthini? Ndila ntombazana kaSikhoma yasemama ufuna kuthini sisi? Alutha ndiyathetha. Uzudrope ne? Uzudrope uzozenzela wesi. Xa uphuma xa usiya. Uthini? Ndithi uzukuphume uye kulaa ndlela yangasekhawashi zakubetha unye uzudrope le call. Indoda kabani? Ityabani le ndoda igqiba iyotyaba. Ewethu nikwala uthi phone uvela uvala umlomo wakho wena because ndizawungomba alutha ndizongomba wena. And klashuka uyiplanayo ba uzoyathathwa ngumuntu wam ndiza kubetha uphambane and andizulwa nawe mna ndiza kungomba sisi. Sharp. Wenza uthini? Ungakulinga uthi ndiyibhithi mna. Eyam, ngumntana wam. Hlukana naye. Ndithi ndiza ngoma. Elishomi zakho azibikho ke phakathi evekini. Uzula wedwa. Ndikuphosile nangoku ungaseshop because benza kubetha uphambane. Zakubethela unye. Uyathatha nawe owam.
ngabani na? Uthetha nomuntu kaRefilo wamanyana since wena ungowamaxoxoke. Awu akanakuba aggressive. Okay, ke sis. Okay. Kuba aggressive. Xolo sis. Ke kahle mana toy. Funa bale ndifuna ku text. Sis why ke cela unikulathwa iphone? Awuzofumana ke ulathwa iphone lendithana fana. Ndithi bana makahlukane nomuntu wami. Okay, sure. Uzithembile ne wena ne? Sisam, sithi umuntu oyi-one and umnandi ndidikwe kufihlwa and andimind ba ube khona ke relationship. Ndifuna uyazi. Ndifuna siyilweke sivana amandla. Ewe ndifuna awuchawuthi silenziyenzayo yana nomuntu ngeke ndathatha sami. Owam. Hello. Hello. Uthi makuthini mntu ndini sana? Hi, hello. Uthi makuthini mbuzo wami because ndize ngodlame and uzandipholisa ke ngoku. Ngiyabona namadlame sana ithingane. Ichochomi uthi makuthini? Is it because you are fihlwa mhlambi okanye umandelwe kuyo privately? Ngithini? Umandelwe yiyo lento yenzayo privately. Yazi uyaniphambanisa ke andiyani noba ndingathi kuwe bamasivana amandla kanye sithini. Ndiyazi ndiyakwazi futhi. Andiyani noba ndibethe itshomi yakho ukuze undibone because kunoba ungangixwaya wena. Nyangayo betshomi yakho. Yo, ufanele tshomi yakho. Emba wena uzazi ujola nabani ke kanye uzula nabani esitratweni because mna ndiyafihlwa apparently andiyazanga uba ndiyafihlwa and nefamily yakhe iyakwazi kodwa mna ndingena phaa qho. Ndaza kwangxaki sabona. Ndamkuka. KwaMello-kuhleeeeee. Nesibini sodrop ifone kume. Simthandile. Wena ujonge njani? Ufuna ntoni wena? Ndifuna umbetha. Hello. Hello. Cela uthatha noLilitha. Sizo. Okay. Uthi makuthini ke ngokwena bamawambe no phile njani ezomuntu? Khayinabisa. Una maniqhele kakubi nini ufika naseGuglethweni. Ndiyathetha ntombazana ndini. Andinoba ufuna ndithini okanye uzokuthatha ube ngathi uzawulala apha okanye ndikuchise nale hoki okanye nale flat. Andiyazi noba ukusekweyiphi indawo yakhe but ukuthena uzandiqhala kakubi. Why? Ucinga uba ungubani wena? Andikhathe noba unophendula undimamele ndithetha. I didn't know that he had a girlfriend. I do apologize. I'm glad that we are apologizing. But ungaphinde, you might as well. Andiva, please, Delete in context towards him. That was the first and the last time that I saw him. I do apologize for disrespect. Thank you. I'm very sorry. Thank you so much. Ndithi ndicela uthetha noAyanda before ndinyukelwe ngumsindo ne. Le nto ayicinga uyayiqala noLungelo ndizambetha anye ke mna ke. Izawuphela ngoku. Uthela nomntu kaLungelo wamanyani. Uya kwaShuga ne? Uzawuya kwaShuga ne? Sizawubambana ke sisiva. Uzothathwa ukhwele eFrancis imoto yomntu wami. Siphinde ndikubone egugu lethu va. Nangongiqala uyonto kum anoze nilwe nawe man. Sangomba qa.
So this is the end of the video. Please like, comment, and subscribe. Thank you for watching till the end. Yeah, don't forget to tell your mom about me, your friend about me, ugogo, umkhulu, and your pets. Tell them about me because kusays about it. Emzini Kamels. But yeah, bye. This shit too decent. Scale of 1 to 10, she a 10 piece. Usually I'm the one with the groovies. Shawty so bad.